K'ulumaq li xChaab'il Esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Jwan. Chirix chik a'in li Jesus ki'ok chi b'eek Galilea, ut ink'a' naru taab'eheq Judea xb'aan naq eb' laj Judiiy yookeb' chi xsik'b'al chan raj ru te'xkamsi. Ak taanach'o'q chaq li xninq'eheb' laj Judiiy, a' li xninq'eheb' li Muheb'aal neke'xye re. Ut naq ke'taqe'k li rech'alal sa' li ninq'e, kitaqe'k ajwi' li Jesus, ab'an moko chi k'utk'u ta naq koho, chi muqmu b'an. Wankeb' aj Jerusalén ke'yehok: Ma maawa' tab'i' a'in li neke'raj xkamsinkil? K'ehomaq reetal, yo chi aatinak chi kutankil ut maak'a' neke'xye re. Malaj ut eb' li xb'eenil xe'xnaw chi tz'aqal naq a'an li Kriist. Ab'anan a'in naqanaw b'ar xchalk chaq, a'ut naq tol'elq li Kristo, maa'ani taanawoq re b'ar taachalq. Toja' naq li Jesus, naq yo chi xtzolb'aleb' li tenamit sa' rochoch li Yos, kixye chi kaw xyaab' xkux: Yaal naq nekenaw wu ut nekenaw b'ar xinchalk chaq. Ab'an ink'a' xinchalk injunes wib', wank b'an li tz'aqal kitaqlank chaq we, a' li ink'a' nekenaw ru laa'ex. Laa'in ninnaw ru xb'aan naq rik'in ninchalk chaq ut a'an kitaqlank chaq we. Ke'raj raj xchapb'al, ab'an maa'ani kixtaqsi li ruq' sa' xb'een xb'aan naq toj maji' nawulak li xhonalil. Raatin li Qaawa'. Leche que se Ma.